Hello fams, I want to use this opportunity now to teach you, like some of us wey we never marry, to teach you how to take care of your wife. You know, they say a na-esi na isi ahụrụ mara ụtọ nshi or nshi ụtọ. I don't know how they put am for Igbo language, so go meet Igbo to interpret am for you. So the way I dey take care of my fam, una go use am know how to take care of your wife. Do you understand? Like now, I don go learn how to plait hair, so that if I marry my wife, na me go dey plait her hair. Na me go dey plait her hair. So just watch wetin I go do now for you to know say I dey learn. Are you getting? So if you take your wife, come to your wife like the way I dey take care of my fowl. That is why my, no be fowl, my maize. So when you come to your wife, if you wan pet your wife, if she dey vex, just do am like this. Mwah. When you kiss her like, mwah, you say, "Sorry, sorry, stop. Don't be offended, don't be annoyed, don't be annoyed." Okay? You see that small thing that I did to you yesterday. Then you now, if her hair don old finish, just like say, "Na this your hair don old o." You know, some women wey dey carry their hair, their hair dey old, dey smell, dey do, dey like say e dey smell. So just on your own, you fit just plait am. Some of them, some of their hair wey dey smell be say the thing, they no get money to plait am again. But if you know how to plait like me now, take care of her. Are you getting it? Like this, just watch out. Like wetin I learn, just hold am like we dey call am plaiting. Abi na plait, anyone. Just do am like this. I wan teach you now so that make you know how to take care of your wife o. Just do am. Do the hair like this. Are you getting? Use comb, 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 comb. See how they take care of this my maize. Then put your, hold am like this for the ukwu of the hair. Then you do am like this. Comot. Yes. Do am like this. Yes. Now camera come closer now so that make dem see wetin I dey do. I no know whether I dey get am fine o. Camera come close now. Come this side. Come this side. Come this side. Make my fans learn how to take care of their wife. Shey you dey see am? You see am ba? You dey carry am now, dey enter inside. I go teach you two method. Dey carry am dey enter inside. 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 Just like you dey carry that your thing dey enter inside your, you understand? Carry am enter inside. Are you seeing it? When you do am finish, you go carry candle, burn this place, or you carry hot water pour am for head. This place dey represent your wife head. No pour hot water for her head, otherwise you go go papa house, so you go come back again. Just do hot water here, hot water here, hot water here, or candle. The thing go just finish. This is the first method. Are you getting it? Now make I show you another method wey you go use. God o, abeg make I no forget that method o. My fans dey watch me. So the next method wey I wan teach una now na another method. Shey you understand? That one dey go like this. Eh? Shey you understand? Follow me o. Dey go like this. Go like this. So na the one wey our parents use that time wey dem dey plait hair. Go like this. See the way I dey use this one now. I dey from outside dey enter am. Do am like this. See am? See am? This one na another method o of plaiting hair. See am? This one na another method. See am? This one na another method. See am? This one na another method. You see am? This one na another method. You see am? This one na another method. You see am? Now compare and contrast the two methods. Have you seen it? So this one, I no know wetin dem dey call am, but na wetin I learn am online. So if you see your wife at the end, go use pancake, paint her head, do everything. You go see that your wife, she go love you like say tomorrow no dey. So thank you very much. Next time I go teach you how to take care of your wife. You see, this corn wey I dey take care of like this, na dem dey feed me o. This thing now, look at my, na my farm be all this thing. See okra dey, everything fine. Thank you.